Хавал пулсан халӑх пулать, халӑх пулсан ҫӗршыв пулать. Ҫапла пултӑр. Ырӑ вӑхӑт тӗлне килтӗр пирӗн тӗлпулу. Сирӗнпе Татьяна Ильина тата ҫапла пултӑр кӑларӑм. Паян пӗтӗм Раҫҫей тенӗ пекех «Модный приговор» телекӑларӑм вӗрентнӗ пек тумланма хӑнӑхать. Ку чӑннипе питӗ лайӑх япала. Нумайӑшне пулӑш темелле. Мӗншӗн тесессӗн эпир пирӗн ӑру, сӑмахран, совет саманинчен тӳрех пасар саманине кӗрсе ӳкнӗ те мӗн тумаллине эпир пӗлсех каймастпӑр. Кашниех хӑйӗн сӑн-сӑпатне кура, кӗлетки пӗвне кура тӑхӑнни, тумланни ман шутпа чӑн та килӗшӳллӗ ҫав тери. Анчах та ҫав сӑн-сӑпатпа кӗлетке уйрӑмлӑхӗсӗр пуҫне пирӗн тата пӗрпеклӗх пур. Пӗр паллӑ темелле пуль ӑна. Вӑл наци палли тесе шутлатӑп эпӗ. Вӑл мӗнле халӑх ҫынни, мӗнле халӑх ачи пулнине хӑйне евӗр палӑртасси. Хамӑр ҫи-пуҫра ҫак паллӑпа та усӑ курма май пур-ши? Ҫакӑн тавралла сӑмах пуҫарасшӑн эпӗ паян сирӗнпе. Калаҫу теми патне ҫитсессӗн те чӑваш тумӗ аваллӑхран паянхи кунччен тесе палӑртасшӑн эпӗ ҫакна. Вот, Геннадий Николаевич, калӑр-ха тархасшӑн. Ӗмӗрсем витӗр тухса ҫак чӑваш тумӗ пӗр улшӑнмасӑр тӑман пуль ӗнтӗ, ҫапла вӗт? Художниксем ӳкересси вӑл пӗр япала, историксем тӗпчесси тепӗр япала, археологсем пачах урӑх япала калаҫҫӗ. Пирӗн тум, пирӗн куҫ умӗнче те улшӑнать, паллах. Ирӗк чухне ун пек улшӑнусем ытлашши хӑвӑрт пулман. Мӗншӗн тесен халӑх килте пурӑннӑ, ялта пурӑннӑ, ниҫта таҫта ҫӳремен. Мода текен япала пулман ӗлӗк чухне. Анчах та 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче эпир пӗлессе мода, модӑсем уже пуҫланса кайнӑ пирӗн чӑваш хушшинче те. 19-мӗш ӗмӗр. 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче те. Ун чухне ҫӗнӗ, ун чухне ҫӗнӗ тӗрӗсем тухнӑ, ҫӗнӗ пӗветмелли меслетсем тухнӑ, ҫӗнӗ таварсем пулнӑ ун чухне. Тавар теҫҫӗ, ну, ситец, темскер Аякран кӳрсе килекенни тейӗпӗр ӗнтӗ. Унччен те чӑваш ӗнтӗ пирӗн хӑй килте ҫеҫ ӗҫлемен те, вӑл, вӑл та пасарсене кайса тӗрлӗ япаласене илсе, илсе тум валли ӗнтӗ усӑ курнӑ ун пек япаласене. Анчах 19-мӗш ӗмӗрте ҫав мода текен япала пирӗн чӑваш хушшине кӗрсе кайнӑ. Халь, халь ӗнтӗ ҫав пек улшӑнусем хӑвӑртрах пулса иртеҫҫӗ. Пирӗн куҫ умӗнчех. Паян ун пек, ыран ун пек уже вот чӑваш халӑхӑн та вӑл ҫын пек модӑна пӑхӑнма лекнӗ Ӗлӗк чухне те. Тивнӗ. Халь те ҫын пек ӗнтӗ эпир пӑхӑнатпӑр ҫав модӑна. Тӗрӗсех. Ман шутпа вӑл ҫамрӑксем те халь урӑхла шухӑшпа пурӑнаҫҫӗ. Малтанхи пекех. Вот ҫав улшӑнусем, улшӑнусене ӑстасем мӗнле йышӑнаҫҫӗ? Вот Евгения Николаевна Жачева чӑваш тӗррине тӗпӗ-йӗрӗпе тейӗпӗр ӗнтӗ, ха вӗт тӗпченӗ ҫын. Эсир кашни ҫекӗлне, кашни ҫӗввине ӑнлантаратӑр, вӗрентетӗр ачасене те, эп ӑна та пӗлеп. Ҫав консервативлӑхран тейӗпӗр ӗнтӗ, ха е ҫирӗпленсе юлнӑ. Саккун вӗт хӑйне евӗрлӗ, саккун темелле ҫак ҫӗвӗсене. Унтан тухма ирӗк пур-и сирӗн шутпа? Хальхи вӑхӑтра тейӗпӗр, ҫӗнетме ҫавна. Чӑваш чӑваш тӗрри ытти халӑхсемпе халӑхсенчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать? Чӑваш тӗрринчи пек нумай ҫӗвӗ ҫук ытти халӑхӑн, Раҫҫей халӑхӗн. Вот выставкӑран та манӑн та 68 ҫӗвӗ. 32 тӗп ҫӗвӗ тата ун уйрӑмлӑхӗсем. Вот пирӗн чӑваш тӗрри ҫавӑнпа ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Ну, хӑш-пӗр ҫӗрсене пирӗн чӑвашсем кӑна тӗрлеҫҫӗ, ыттисем тӗрлемеҫҫӗ. Нумайӑшне ыттисен халӑх та тӗрлет. Ну, ман чунра ҫак хальлӗхе пирӗн истори, историксем, художниксем пирӗн республикӑна виҫӗ ушкӑна пайлаҫҫӗ. Турисем, анаторсем, анатынчисем. Анчах пирӗн республика 10 подгруппӑна мӗн тӑвать? Пӗчӗк ушкӑна пайланать. Пайланать. 10 подгруппа пулать. Вот ман питӗ ҫав вот Геннадий Николаевич туса кӑтартнӑ вӑл кӗнеке. Унта Самар чӑвашсем те пур, ытти тутар чӑвашсем те пур, пирӗн чӑвашсем те пурте пур. Ман хамӑр чӑвашсен ҫав 10 подгруппине питӗ мӗн туса кӑртас килет. Хамӑр чӑвашсем тесен хамӑр республикӑра пурӑнаканнисем пирки калатӑр. Пурӑнакансене. Мӗншӗн тесессӗн, вот пирӗн халь ҫӗнӗ мӗнсем пур, ҫӗнӗ дизайнерсем пур, институтра та вӗренеҫҫӗ, дизайнер мӗн факультечӗсем пур, вӗсем тӗрӗс мар тӑваҫҫӗ. Мӗншӗн ман кӑштах улӑштартӑр вӑл кашни хӑйӗн тавра курӑмне пула, анчах ӗлӗкхине пирӗн шӑп тӗп мӗнне тытса пымалла. Вот ҫавӑнта пирӗн, ҫавӑнта пирӗн, ҫавна пирӗн ҫамрӑксене парса хӑвармалла. Пирӗн ӑна улӑштарса ямалла мар, атту пулса каять, вара юрри те мӗнне те пӗн пек улӑшса каҫҫӗ, чӑвашсем те пӗтсе каҫҫӗ, ҫапла вӗт? Вот ҫав пирӗн. А вот Евгений Николаевна, атӑр-ха тӳрех ҫакӑнта вот тен хирӗҫлесе калакансем те пулӗҫ. Мӗншӗн тесен консервативлӑх вӑл яланах лайӑх-и ҫук-и? Пӗр сийӗ консерватизм тейӗпӗр ахае, вот авалхи. Ну, ун ҫийӗн сийӗн виха тата-та-та пулса пыма пултараҫҫӗ. Пурнӑҫра пирӗн пур чӑваш чӑваш халӑх тумӗ теме пулать. Вот сценӑра пур вӑл, театрта пур. Вот хамӑр хушра хӑш-пӗр япаласене пур. Вот Надежда ҫакӑн пек шӑрҫа кунта тӑхӑнса килнӗ, ҫыхса килнӗ. Умики пур, анчах та вот урамра ҫуккӑ пирӗн. Ҫак чӑваш тумӗ, чӑваш моди пирӗн ҫуккӑ. Вот паян калаҫӑва ҫавӑн пирки тӑвасшӑн. Ну, ӗлӗкхи, ӗлӗкхи тумӑн уйрӑмлӑхсем те пур вӗсем. Вот ҫавсене ӑнлансан, вот вӗсемпе маршрутпа усӑ курма пулать. Пирӗн те, ҫамрӑксен те, модельерсен те маршрутпа. Ун ӑнланмалла. Ну, калӑпӑр акӑ, Евгений Николаевна калать, ҫав йӗркене пӑсмалла мар тет. Ҫапла вӗт, ахая. Вара вӑл, вӑл Евгений Николаевна мӗне пӗлтерет? Ҫав элеменчӗсемпе уйрӑмӑн усӑ курма юрать-и е пӗтӗмӗшле пурне те пӗрле кӑна? Кӗскен ҫавӑн ҫине тата кӑштах хушса калар-ха. Юрать, юрать. Юрать. Юрать, юрать. Камӑн мӗнле, мӗнле калас, хӑйӗн тавракурӑмӗ мӗнле, унта кӑштах усӑ курма юрать кӑштах. Анчах тӗппӗн, тӗп, тӗп, тӗппине тытса пымалла мӗннине. Ҫав шутра тӗссемпе те калӑпӑр пирӗн. Нацине, нацин мӗн паллине тытса пымалла пирӗн. А ведь калӑр-ха, ну, паянхи ҫӗнетсе стилизациленӗ тейӗпӗр тумсене тӑхӑнакансем те вӗт-ха хӑйсене чӑваш тӗррипех тӗрленӗ тумсем тӑхӑнатпӑр тесе калаҫҫӗ вӗт. Вӗсем, вӗсем театра выступать тӑваҫҫӗ. Концертсем ҫинче унта чӑнахах та кӑштах урӑхларах ӗлӗкхи халӑх, ялти халӑх тӑхӑнни мар, а хальхи кирлӗ вӑл. Вӑл кирлӗ. Унсӑр пулмасть вӑл. Калӑпӑр, кӑкӑр ҫине ҫакмалли тӗрре урӑх ҫӗре ҫӗксе анни, вӑл, паллах, йӑнӑшни пулать ӗнтӗ. Ҫапла вӗт, вӑл тӗрӗс мар. Вӑл кӑкӑр тӗрри вӑл оберег женской груди теҫҫӗ хӗрарӑм ӗнтӗ хӗвеле пӗлтерет. Оберег женской груди аркӑна туса. Вӑл арҫын тумне те каймасть, ҫапла вӗт, Евгения Николаевна? Арҫын тумӗ валли те каймасть вӑл, ҫапла вӗт? Каймасть, вӑл хӗрарӑм кӑна. А халь пирӗн лар... мар, хӗрарӑмӑн. Хӗрарӑмӑн тумӗ ҫине каять. Вот ҫапаласене пӑтраштарас марне вот ҫакна ман шутпа. Мар тесессӗн Трофим кӗнекине питӗ питӗ тирпейлӗ пулас пать. Людмила Валерьевна. Ман шутпа, вӗренӳ вӗрентмелли заведенисенче кама параҫҫӗ образовани, мӗнле каламалла-ши, чӑвашлӑха вӗсем тӗрлеме вӗренекен ҫынсене ҫавна улӑштармалла мар пуль теп. Вӗсен бази, тенемелле, малтан чӑн тӗп чӑваш тӗрри пулмалла пуль. А кайран унтан вӗренсе тухсассӑн, вӗрен, тӗрлеме вӗренсен, тӗсӗсене пӗлсессен, усӑ курма пӗлсен, кӑҫта ӑна чӑваш хӗрарӑмӑн кӗпи илемлетмелли Тӗрӗсем. Тӗрӗсем ӗнтӗ аркӑ тӗрри вӑл, арҫын арҫын ҫине илемлетмелли тӗрри вӑл. Ҫавсене вӗсем пӗлмелле. А кайран вара вӗренсе тухсассӑн хӑйсем ательесем уҫаҫҫӗ вӗсем, дизайнерсем пулса ӗҫлеҫҫӗ-ши те, может быть, кӑшт тӗрӗс урӑхларах калаҫап пуль. Но унта вара вӗсем хуть те мӗн те тума пултараҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Ҫук, эсир, паллах, йӑнӑшмастӑр, Людмила Валерьевна. Мӗншӗн тесен вӗт вӗренӳ вӑл ялан ҫавӑн пек пулса пырать. Ытти предметсемпе те тейӗпӗр. Чи малтан ӑс пухаҫҫӗ, пӗтӗмӗшле пӗлӗве, кайран вара хӑйсем тейӗпӗр ӗнтӗ аталанма пуҫлаҫҫӗ. Ман тепӗр калаҫас шухӑш пур. Нумай коллективсем сцена ҫине тухсассӑн. Ак ӗнтӗ юрӑҫӑсем пирӗн арҫынсем лартса хураҫҫӗ кӗскесем те, хӗрарӑм кӑкӑр ҫине илемлетмелли тӗрӗсене лартса хураҫҫӗ хӑйсем ҫине. Тӑватшар та пур, тӗрлӗрен лартаҫҫӗ. Унтан вара тата пирӗн мар тӗссем питӗ нумай. Розовый тӗссем, унтан вара тата мӗнле-ха тӗс? Сиреневый тӗссем. Чӑваш тӗсӗ мар вӗсем. Ҫавсене усӑ курмалла мар пуль теп. Пирӗн филармонинче артистсем те каласшӑн тепӗ. Хайхи, например, пирӗн ансамбль песни танцисем ҫавӑн пек тӗссемпе тухаҫҫӗ. Ҫав питӗ куҫа ҫунтарать тенмеллин. Чӑваш тӗсӗ мар. Ман тӗп шухӑш ку. Интереслӗ шухӑш. Эсир те килӗшетӗр кунпа ҫапла. А вот Людмила Валерьевна, сирӗнпе пӗрле паян акӑ фольклор ушкӑнӗ килнӗ. Эсир ятарласа вӗсене пурне те паян чӑваш тумӗ тӑхӑнтартнӑ. Вот шӑпах калар-ха халь йӑнӑшсем пирки, аха-е. Маларах калаҫса илтӗмӗр сирӗнпе йӑнӑш тумланнисем те пур. Атьӑр-ха ҫавна ӑнлантарса парӑпӑр. Кам йӑнӑш тумланнӑ тархасшӑн тӑрса кӑтартӑр. А кунтан пурне те курӑнмалла тухӑр-ха тархасшӑн. Ак Куславкка хӗрӗ тӑрать ман умра. Унӑн кӗпи хӗрарӑмӑн кӗпи. Ӑна эпир пӗлетпӗр ак кӑкӑр умӗнчи сунтӑхсем ҫинчен. Ку качча кайнӑ хӗрарӑм. Тумӗ, кӗпи. Саппунне ӗнтӗ ӑна хӗрсем тӑхӑннӑ пулнӑ. Ку саппунӗ маларах вӑл, мана калаҫҫӗ пуль-ха, маларах вӗсем шур тӗслӗ пулнӑ пуль. Кайран вара ӗнтӗ ҫав вунтӑххӑрмӗш вӗҫӗнче, ҫирӗммӗш ӗмӗрсенче ҫакӑн пек клетка килнӗ. Ҫак клеткӑсем чӗр ҫитти шутланаҫҫӗ ӗнтӗ. Пуҫӗнче вара хӗрарӑмӑн тумӗн пуҫӗнче тухья. Курӑр-ха. Пӗшкӗн-ха, пӗшкӗн-ха. Тухья. Ку анат енчи тухья. Хӗрсен тухйи. Ку ман шутпа чӑн та чи пысӑк йӑнӑшсенчен пӗри, мӗншӗн тесессӗн фольклор ансамблӗсенче те, вот шӑпах эстрадӑра та ҫулланнӑ хӗрарӑмсем тейӗпӗр, тахҫанах качча кайнӑскерсем, темиҫе ачаллӑскерсем тухья тӑхӑнса тухни мана ҫав тери тӗлӗнтерет. Кӑна эпир ятарласа тӑхӑнса килтӗмӗр ҫакӑн пек ан туччӑр тесе. Ҫакӑн пек япаласем пулмалла мар. Кунта ӗнтӗ пулмалла сурпан, ҫиелтен чалма. Алена тухать халь, кӑтартатпӑр. Мӗнле пулмалла тӗрӗс? Татах калап ман шутпа, ӑстаҫӑсем калаҫҫӗ. Акӑ, кун пек ку костюма капӑр тума эпир ӗнтӗ кӑна хальхи лавккари материалсемпе ӗлӗкхине пӑхса ҫӗлетнӗ архивли материалсене пӑхса ҫаврӑн-ха. Акӑ сурпанӗ, ҫиелтен чалма. Шӳлкеме ҫакрӑмӑр. Сурпан ҫакки мар-и ку? Шӳлкемей. Сурпан ҫакки теҫҫӗ. Сурпан ҫакки. Ага. Вот ҫакӑн пек. Ага. Ку халь эпир йӑнӑшсене асӑрхарӑмӑр терӗмӗр. Мӗн хушса калама пултаратӑр ҫак кӑтарту хыҫҫӑн тейӗпӗр. Тархасшӑн, Надежда. Эп пӗтӗмӗшле тумтир пирки каласшӑн. Музейра этнографи пайӗнче 15 ҫул ӗҫленӗ май тем тӗрлӗ тумтир те курнӑ. Унта пирӗн фондра 18-мӗш ӗмӗртен пуҫласа паянхи куна ҫитиех. Эпир ӑна пӑхатпӑр, тӗпчетпӗр, тӗпчевҫӗсемпе пӗрле ларатпӑр. Ҫавӑнпа та эп каласшӑн, ак мода терӗмӗр ҫапла-и? Ҫак классикӑллӑ япаласенче те темле вылянчӑклӑх сиксе тухать. Аха. Тухать вӑл, чӑнах та, танлаштарсан. Хальхи пурнӑҫра та эп, эп хирӗҫ мар тем тӗрлӗ эксперимент туса пӑхнине, ну ҫапах та эп музей ӗҫченӗ пек маншӑн классика вӑл чуна вырӑнлӑрах темелле. Темле те эксперимент тума пулать. Пирӗн унта туса пӑхрӗҫ пӗркенчӗксем алӑ ҫинче ҫакӑннӑ пек те, масмаксем таҫта хул урлӑ пек те, ну, туса пӑхрӗҫ пирӗн дизайнерсем. Ну, вырӑссен тӗнчере пур вӗт-ха ҫавӑн пек ҫӳллӗ мода, аслӑ мода текенни. Вӑл ӗнтӗ таҫта тӑхӑнса ҫӳреме мар, сцена ҫине тухма та мар, так кӑтартма, эпир ҫапла та тума пултаратпӑр тенӗ пек, кӑтартса пӑхнӑ пек. Вот. Капла ӗнтӗ, ман шутпа, ҫапах та тӗррӗн канонӗсене пӗтӗмпе тытса пымалла. Эпир мӗнле тытса пырсан та пирӗн ӑстасем, пирӗн тӗрӗҫӗсем, эпир ҫапах та ӗлӗкхи пек тӑваймастпӑр. Пирӗн материалсем халь веҫ улшӑннӑ. Пирӗн пусма-тавар улшӑннӑ. Пирӗн эрешлӗх хатӗр-хатӗрсем улшӑннӑ. Пирӗн урӑхла бисер, урӑхла тенкӗсем. Пирӗн вӑл тумтир ҫапах урӑхла курӑнать. Тата ҫак паянхи тумтирсем ҫине пӑхса. Иртнӗлӗхрине ҫак музейсене аса илсе каласшӑн. Халь юлашки вӑхӑтра усӑ куракан япала вӑл мана питӗ килӗшекенни вӑл сумкасем. Хул урлӑ, ҫавӑн пек хулпуҫҫи урлӑ ҫакмалли сумкасем. Паллах, пирӗн атте-аннесен, асанне-кукамайсем пулман ун пекки. Эс пир сумкасем ҫинчен каламастӑн пуль ӗнтӗ, Пир сумкасем халь, ну, пулнӑ ун пек ҫакман Хальхилле тунисем, аха. Таҫта кайма та, туя та тенӗ пек, мӗне те, ӗҫе те кайма пулать. Ак кунта пӗрремӗш ретрех лараҫҫӗ хӗрачасем. Кӑтартӑр-ха тархасшӑн. Вот. Ҫак питӗ хӳхӗм сумкасем вӗсем. Ну, хутаҫ тейӗпӗр. Кусем тӗрӗссипе каласан леш вечерний туалет текеннипе те вӗт ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ. Хая. А вот Евгения Николаевнӑн калӑпӑр уҫӑлма тухсассӑн пӗрле илсе тухмалли. Ҫак япала вӑл пирӗн кӗчӗ кулленхи пурнӑҫа. Мана вӑл питӗ килӗшет хама. Ҫавна каласа хӑварасшӑнччӗ. Ну, кулянмаллисем нумай. Вот пӑхан тӗссем чӑнах та. Ну, мӗнле усӑ курни хӑш-пӗр чухне. Ну, тӗррисене тытӑнса пӑхаҫ-ха, ну, ну, хурӑмӗсене тейӗпӗр. Анчах та мӗнле, ӑҫта лартни чӑнах та хӑш-пӗр чухне мӗн тӑвать, кулянтарать. Кунта пӗр хӗрачана суйласа илме пултаратӑп. Вот чӑвашла тӑхӑннӑ, чӑвашла тумланнӑ. Кӑтартӑр-ха хӑш ретре ларать? Вот вирьял тумне тӑхӑннӑ. Вот. Кунта тухсах кӑтарт-ха хӑвна тӑрхашӑн. Ҫакӑ, ха-е? Ҫав. Ку тӗп кӗтӗ атӑр-ха халь апла пулсассӑн. Чӑваш тумӗ шурӑ пулмалла, шурӑ, тӑп-тӑп пулмалла. Ну, ку кӗпекинче кӑштах пысӑкрах ку хӗрачана. Пысӑкрах. Кӗпесем пысӑк мар пулмалла. Вот, мӗнле калас, ытлашши Ытлашши та мар ӗнтӗ. Анчах пилӗке ҫав тери тӑвӑрлатса кӑтартаканнисем пулман пулӗ-ха. Ун те пулнӑ. Вот ӗлӗкхи ҫынсем калантӑрах, тӗпчевсем калантӑрах, особенно ҫав, мӗнле калас, пупсем калантӑрах. Чувашская женщина одевается очень даже соблазнительно, тесе Соблазнительно теҫҫӗ. Филейные части я выделяются. Мӗншӗн тесен пек фигура курӑннӑ, тӑп-тӑп тӑхӑннӑ. Вот ҫавӑн пек мордва хӗрарӑмсем пачах урӑхларах. Мордва хӑйӗн пысӑкӑшне кӑтартасшӑн пулнӑ, хӑйӗн мӑнтӑрлӑхне, хӑйӗн ҫамрӑк патварлӑхне. Вӗсем хытӑ калаҫаҫҫӗ. Эпир калаҫмастпӑр, ун пирки каламастпӑр, пурте калаҫҫӗ ун пирки. Мордва халӑхӗ пачах урӑхларах вӑл. А пирӗн чӑваш вӑл тӑп-тӑп ҫӳрет, пукане пек тумланнӑ. Вот ҫын пек сӑмах пур, пукане пек. Ман шутпа ҫав характерне те тытса пымалла. Ҫавӑнпа Чӑваш хӑйӗн тумне пӑхни вӑл питӗ усӑллӑ ман шутпа. Чӑваш куҫӗпе, чӑваш аллипе туни питӗ усӑллӑ. Вот ҫавна тумалла. Шурӑ тум, силуэт пултӑр вӑл. Тӗрри питӗ ҫын пек шултра пулмалла мар, ун пирки каларӑмӑр ӗнтӗ эпир. Эрешсем те ытлашши, йӑлтӑркка та ытлашши пысӑк пулмалла мар. Вӗсем, вӗсем эрешсем ведь тоже, мӗнле калас, щитсем мар ҫын пек, амазонкӑсен щитсем мар, вӑл эреш просто. И чи малтан ӗнтӗ сӑн-пите хупламалла мар ним те. Вот сӑн-пит курӑнтӑр, пит-ҫӑмартисем курӑнтӑр, куҫӗсем курӑнтӑр. Халь сцена, сцена ҫинче унта пӑхан та, чӑнах та, кӑвакки те, симӗсси те пурӑнать тӗссем. Ну, чи малтан унта ҫын курӑнмасть. Ҫав начар. Чи малтан ҫын курӑнмалла. Ку интереслӗ япала. Атӑр-ха тав тӑвар Геннадий Николаевича. Ман шутпа, Евгения Николаевна, Геннадий Николаевич каланӑ сӑмахсем ҫав тери тӗрӗс. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн чӑнахах та хамӑрӑн наци тӗррин никӗсне сыхласа хӑвармалла, традицисене сыхласа хӑвармалла. Ҫӗвӗҫсен, тӗрӗҫсен, маҫтӑрсен кашни этнографилле группӑн тӗррисене пӗлмелле. Ҫавна пӗлмесессӗн, чӑнахах та питӗ казус вырӑсла калаҫҫӗ, ҫавӑн пек япаласем пулма пултараҫҫӗ. Эпир тепӗр чухне хальхи эстрада кулӑшла самантсем ҫапла. Тепӗр чухне эпир хамӑр эстрада юрӑҫсем ҫинче питӗ кулӑшла вырӑнсем куратпӑр. Сӑмахран, сурпансене яркӑч вырӑнне ҫакӑнта ҫакса яраҫҫӗ. Паҫӑр Людмила Валерьевна каларӗ, кӗскӗсем. Кӗскӗсене лартса яраҫҫӗ арҫын кӗпи ҫине. Эп арҫын кӗпи ҫинче кӑна курман кӗскӗне. Арҫын шӑравар ҫинче те курнӑ. Вот чи хӑрушши вӑл. Вӑл, эппин, пин ҫӗвӗҫсен ҫакна пӗлменни те тӑрать вӑл. Пӗлменнинче те тӑрать. Светлана Григорьевна тата... Халӑх пултарулӑх ҫуртӗнче пӗр ҫавӑнпа та ятарласа вӗрентӳсем ирттеретпӗр. Ятарласа семинарсем ирттеретпӗр. Ман ҫанта тата кӑвапаран пуҫласа ҫурӑк пулни тӗрлӗ-тӗрлӗ еннелле. Вот ҫав япала та мӗн тумасан. Кулӑшла, хӑрушӑ япаласем пуласран питӗ пирӗн сыхланмалла. Ҫавӑнпа та традицине сыхласа хӑвармалла. Ҫав традици, паллах, тата аталантармалла сӑмах пур пирӗн. Аталанать хӑех вӑл. Тӗрӗ традици вӑл хӑех аталанать, анчах та ҫак никӗсе пирӗн сыхласа хӑвармалла. Тавтапуҫ. Апла пулсан консервативлӑх пирки каларӑмӑр та, хай консервативлӑх кирлӗ. Кирлӗ, кирлӗ таран кирлӗ. Ҫапла вӗт. Атьӑр-ха апла пулсассӑн, Людмила Валерьевна, халь сире тепӗр хут сӑмах парам-ха ҫак хӑвӑрӑн ансамбль ҫинчен кӗскен ҫак Янтал ансамбль ҫинчен каласа парсамӑр. Унтан тата пӗтӗм тумне кӑтартса, тен, ҫаврӑнӑпӑр-ха, е? Тата эсир эп ӑна тӑрӑх пӗчӗклеш музыка саманчӗ хатӗрлени пире валли. Пирӗн фольклор уйрӑмӗ 25 ҫул пире кӑҫал. Эпир ӗнтӗ республикӑра пӗччен пуль. Халӑх юррисене тӗпчетпӗр, йӑли-йӗркисене, кӗпи-тумӗсене пӗлнӗ таран ӗнтӗ тупма тӑрӑшатпӑр ялсенчен те. Ялсенче халь ҫук ҫав тупрасем. Но мӗн пуррипе, унтан спонсорсем шыраса тупса ӗнтӗ ӗлӗкхилле ӗҫлеттересшӗн те эпир вон пирӗн чӑн малтан сыхласа хӑварасси. Ӗлӗкхи йӑла-йӗркесе, юрӑсене, ташшисене, тӗррисене, тумӗсене эпир ӗнтӗ артист пулнӑ май, артист теп ӗнтӗ эпӗ вӗсене, пирӗн ӗнтӗ ирӗксӗрех тум тӑхӑнса тухмалла сцена ҫине. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пирӗн ҫи-пуҫсем кирлӗ пулмалла вӗсем. Тӑрӑшатпӑр ӗлӗкхилле тума тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ май пур таран. Эпир ялсем тӑрӑх ҫӳресе юрӑсем ҫыртаратпӑр хамӑр. Кашни студент хӑйсен ялне ӗнтӗ или кӳршӗ яла кайса юрӑсем ҫыртарать. Кайран сцена ҫине кӑларатӑр. Кайран ҫавна сцена ҫине кӑларатпӑр. Сцена ҫине кӑлариччен малтан ӗнтӗ эпир нотӑсем ҫине куҫаратпӑр та йӑла-йӗркесене ҫыратпӑр та кӗнекесем кӑларатпӑр. Вот пирӗн фондран те 4000 ытла юрӑсем та ҫапла. Ҫавсене вара юрлатпӑр. Пысӑк ӗҫ тӑватӑр, чӑнах та, маттурсем. Тав сире. Консерватизм темине пӗчӗккӗн ҫакӑнпа ҫавӑрттарса вӗҫлесшӗн. Кайран таврӑнса килӗпӗр-ха унта. Ҫавӑнпа хальлӗхе атьӑр апла пулсассӑн мӗн тума пултарнине кӑтартса парсапӑр. Хӗр ҫуртӗнче пуҫтарӑннӑ хӗрҫумсем, хреснамӑшӗ, амӑшӗ, хреснамӑшӗ йӗрме вӗрентет, хӗр йӗрне йӗме вӗрентет, хӗр ҫум юрри тата ӗнтӗ хӗр йӗрри. Симӗс курӑк витӗр Кай пурӑнать симӗс курӑк витӗр курӑк вӗҫет. Самар тӑрӑхӗнче ҫырса илнӗ ӗҫкӗ юрри «Епле килтӗр тӑвансем?» Тавтапуҫ, маттурсем! Пӗрремӗш курса вӗренме килсессен ҫап-ҫамрӑк 15-ри ачасем вӗсем малтан ӑнланмаҫҫӗ хӑйсем ӑҫта килнине, ӑҫта лекнине, мӗн тума килнине. Виҫҫӗмӗш курса ҫитсессен вара чӑваш эстрадине итлеме пӑрахаҫ. Кӑна мӗнле итленӗ эпир теҫҫӗ. Вот ҫапла. Вӗреннӗ май Николаевна, каллех ҫав йӗрки-курки патне сирӗнни патне Вӗреннӗ май ҫак ӗҫе юратма пуҫлаҫҫӗ. Варасем ак кун пек кӗпесене тӑхӑнасшӑн мар, ытларах ҫаксене тӑхӑнасшӑн. Ӗлӗкхи юрӑсем юрласшӑн. Вӗсен шухӑшӗсем урӑхла веҫҫе вӗреннелле ҫаврӑнать. Ӑна вӗсем хӑйсем те каласа пама пултараҫҫӗ, ак Лидӑна парап сӑмах. Тархасшӑн. Ҫак кӗпесене тӑхӑнсассӑн эпир хамӑра ӗлӗкхи чӑваш хӗрӗсем пек туйса илетпӗр. Ма ӗлӗкхи пек, ма паянхи пек мар? Эсир паянхи кун пурӑнатӑр-ҫке-ха, вот мана ҫак тӗлӗнтерет. Ну, пурпӗрех мӗншӗн, мӗншӗн, вот ҫав мӗне уйласа илесшӗн эпӗ хам та. Мӗншӗн? Халь, хальхи ҫамрӑксем, вӗсем тӑхӑнаҫҫӗ ытларах кӗске юбкӑсем. Пӗтӗм ҫӗртрен курӑнать. Эпир малтанласа тӑхӑнатпӑр та пуль кӗскереххисене те. Аха. Кайран вӗреннӗҫемӗн уже пӗтӗмпех улшӑнать. Ҫакӑн пек кӗвӗсене тӑхӑнас та тӑхӑнас килет. Кунта вӗренме килнипе музыка училищинче эпир мӗн сыхласа хӑварасшӑн? Чӑваш йӑли-йӗркине, юррисене, ташшисене, ҫавӑн пекех тӗррисемпе тумӗсене. Ҫавӑн пекех чӑвашсем хӑйсен хӑйсене хисеплемесен, хӑйсен юррисене хисеплемесен чӑвашлӑх пӗтет вӗт-ха. А вот мӗнле ҫамрӑксем ӳсеҫҫӗ иккен пирӗн. Пӗтӗм чун хӗпӗртесе тӑрать ҫапла вӗт, Евгения Николаевна. Эсир ҫавӑншӑн ӗҫлетӗр вӗт, ҫапла-и? Урисем пек пусасшӑн тата мӗнле лайӑх пулатчӗ. Хавал пулсан халӑх пулать, халӑх пулсан ҫӗршыв пулать. Ҫапла пултӑр.